Ministra Finansas konsidera dadus sira ne'ebé mak Institutu Nasionál Estatístika Timor-Leste iha nu'udar referénsia ida ne'ebé di'ak ba entidades hotu atu utiliza. Iha ámbitu Loron Mundiál Estatístika, segunda semana ne'e, Ministra Finansas Santina Cardoso husu estudante no entidade hotu atu utiliza rezultadu peskiza sira ne'ebé mak Institutu Nasionál Estatístika Timor-Leste iha. Tanba tuir governante ne'e, dadus sira ne'ebé mak Institutu Nasionál Estatístika iha kredivel no nu'udar referénsia ida ne'ebé di'ak. Dadus sira-ne'e alin sira, ita atu kolekta ne'e milhões de dólar mós. Ita gasta ba atu bele rekruta ema, para atu bele bá uma-kain ida-idak, bá grupus ne'ebé mak sai target ba ita-nia peskiza, survey sira-ne'e, para atu bele halo mós husu dadus sira-nian. Ne'e skill ida ne'ebé mak sira halo esforsu lubuk ida para atu hodi dadus sira-ne'e mai, mas kuandu ita la utiliza ne'e, ne'e koitadu. Ne'e ita sente ita lakon, depois sira barak utiliza. Dala barak ita publikasaun sira hanesan husi ajénsia internasionál sira, husi Banku Mundiál, ka ADB, ka UN sira, sira uza dadus ne'ebé, dadus mai husi estatístika. Ne'e duni ha'u hanoin, ha'u orgullu para atu esklarese katak entidade ida-ne'e iha ona kbiit, ho mós rekursu ne'ebé mak sufisiente, maibé loos de'it ne'e, Ministériu Finansas para atu bele mantein nafatin kredibilidade em termos relatóriu ka dadus ne'ebé ami prodús, ami servisu hamutuk mós entidade sira tuir espesialidade peskiza ne'ebé mak ida-idak halo. Por ezemplu, balu sira servisu hamutuk ho Australian Bureau Statistics, Australian Bureau Statistics mós halo capacity building ba ita-nia pesoál statistik nian. No mós balu ita servisu hamutuk ho Banku Mundiál nia expertise sira ne'ebé statistik, ho UNESCO dala ruma sira mós fó sira-nia apoiu hirak-ne'e, katak ita hetan apoiu ne'ebé mak atu garante katak dadus ne'ebé ita-nia iha, dadus ne'ebé kredivel, dadus ne'ebé fiavel, katak ita bele fiar katak dadus ne'e bele wainhira kuandu ita interpreta dadus ne'e didi'ak, ita halo análize didi'ak ba dadus ne'e, ita bele halo mudansa ho ita-nia planeamentu, ho ita-nia Orsamentu Jerál Estadu, para bele fó impaktu ba moris populasaun nian. Nune'e mós, Prezidente Institutu Nasionál Estatístika Timor-Leste esplika, dadus sira ne'ebé mak durante ne'e institutu ne'e publika tuir padraun internasionál ne'ebé mak iha. Ha'u hanoin dadus saida de'it mak publika liuliu ba sensu peskiza ne'e tuir padraun internasionál. Tanba dadus balu, ita sempre servisu hamutuk ho ita-nia ajénsias internasionais sira, ne'e. Por ezemplu, ami halo peskiza forsa traballu, iha parseiru dezenvolvimentu ILO maka iha kotuk, se ita halo peskiza ba kiak, hanoin ne'e sempre Banku Mundiál maka iha kotuk, tanba ne'e maka padraun internasionál maka uza iha país sira seluk, uza mós hanesan mós iha Timor-Leste, tanba servisu estatístika ne'e servisu universál. La'ós dehan katak iha Timor-Leste halo estatístika seluk, iha Portugal halo seluk, iha Indonézia halo seluk, lae, ne'e universál, maibé depende ba tamañu país, balu país boot, ba país dezenvolvidu, balu foin ba dezenvolve, maibé sempre adapta ba malu para atu bele halo fó dadus nafatin ba ita-nia na'in-ulun sira para atu bele planu ba dezenvolvimentu ba ita-nia país ida-ne'e. Iha okaziaun ne'e mós, Institutu Nasionál Estatístika Timor-Leste partilla informasaun sira ligadu ho peskiza sira ne'ebé durante halo ona kona-ba peskiza atividade empresariál no mós atividade sira seluk tan. Derek Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.